Үгүс оҕону спортка уһуйбут хас да көлүөнэ тапталлаах учуутала, спорт бары көрүҥэр дэгиттэр Геннадий Попов кэриэһигэр Тааттаҕа алтыс төгүлүн хапсаҕайга республикатааҕы күрэхтэһии тэрилиннэ. Улахан дьоҥҥо алта ыйааһыҥҥа алта автомат саа бириистээх хапсаҕай түһүлгэтигэр биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Тааттаҕа сылга түөрт республика таһымнаах хапсаҕайга күрэстэһии ыытыллар. Онон спорт бу көрүҥэр сэҥээрии уҕараабат, хата сылтан сыл өссө үрдээн эрэ иһэр. Кэнники кэмҥэ Таатта улууһа хапсаҕайга улахан ситиһиилэнэригэр уонна хапсаҕай тула үгүс киһи түмсэригэр бу күрэхтэһии биллэн турар төһүү эрэ буолар. Быйылгы Петр Алексеев чемпионатыгар хапсаҕайга киирэммит биһиги команданан үһүс миэстэ буоллубут. Бу улахан ситиһии. Ити ыраатта 2008 сыллаахха Хаҥаласка буолбут хапсаҕайга эмиэ команданан биһиги бастакы миэстэ буолан турабыт. Спорт бары көрүҥэр дэгиттэр Геннадий Попов аатыгар тэриллэр бастыҥ бөҕөстөрү биир түһүлгэҕэ көрсүһүннэрэр күрэхтэһии быйылгыттан А категорияҕа таҕыста. Тутатына манна сразу абсолютнайга баал, баал таххар участник элбэх буллаҕына сразу хапсаай массын норматын толоруохха сөп. Уоннаттан үс үйэр киирбит участниктар сразу хапсаайга маасса толорорго баал ылаллар. Манна мин оҕом аатын үөдүтэ туралларыгар наһаа үөрэбит төрөппүттэрэ аймахтара. Таатталар бу күрэстэһиигэ Семен Сэмэнэп, Юрий Старостин, Платон Саввинов, Ньургун Скрябин курдук аат-суол суруммут бастыҥнар хапсыһыыларын астына болҕойдулар, хас биирдии хамсаныыларын хаппарга хатаатылар. Никита Васильев, Ньургун Давыдов, Айсен Килибеев, Эдуард Кузьмин, Юрий Старостин, Сэмэн Сэмэнэп буолан сааны бэлэх туттулар. Онтон муҥутуур кыайыылаахтар Никита Халыев, Владислав Лепчиков уонна Платон Саввинов убаһанан бириэмийэлэннилэр. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.